Okay, all right. So like my other tutorials, this one I'm gonna show you guys how to ua kom, so you guys don't have the seam in the arm. Same thing like the other one. You measure a person from shoulder to shoulder and the length of their, how long you want it. And so kuv twb muab kuv lub tsho no nws coj los xaws ua ke na, okay? So kuv tau daim meem sab hauv qab thiab daim kuv lub tsho dub nyob sab nraum no na. But good side folded together, good side folded together. And then kuv khij no ces kuv khij where kuv lub qhov tsos rau kuv lub tsho no kuv yuav nws loj li cas na. Nws seb kuv lub tsho no ntev npaum, dav npaum li cas ces kuv muab nws xaws txog qhov kab ntawd xwb na. So thaum koj muab ob lub tsho xaws tas ua ke nrog koj lub meem lawm no ces koj cia li txiav ib yam regular, ib yam li koj txiav lub tsho xwb. So qhov no mas koj txiav tag nrho ob qho ua ke, ob daim ua ke na, koj lub meem thiab koj lub regular tsho na. So kuv txiav about 1 inch and a half. It don't matter, you can do it longer, shorter, nyob ntawm tus neeg xwb. And then koj muab daim saum toj no nws tsa na, ces koj muab daim saum toj no nws txiav nruab nrab na. Yog tias koj tsis muab nws iron ces koj cia li muab tus khij khij coj los khij kom tau es koj txiav nruab nrab na. Ces txiav lub tsho. Ok, ces koj txiav tau lub saum toj no tas na ces koj muab nws tig mus rau lub tsho sab hauv qab na. Ces koj muab lub no tig kom nws tig los mus rau koj lub meem sab hauv qab. Ces koj yuav txiav lub meem sab hauv qab tam sim no. Txiav lub meem sab hauv qab tas peb mam tig tes mas thiaj tau na. Ces kuv lub meem sab hauv qab no kuv yeej muaj kuv ib txoj kab lawm thiab, rau qhov tias kuv twb muab lub nyob hauv qab no iron thiab na. So lub hauv qab no ces nej txiav ces nej txiav kiag, nej txiav daim saum rhoj no xwb, txhob txiav ob daim, txiav daim saum rhoj no ces txiav kiag hauv nruab nrab. Txiav kiag hauv nruab nrab no mus, kom nws mus ti kiag saum toj no. Ces koj tau koj lub meem sab hauv qab thiab koj lub tsho ua ke na. Ces qhov tom no ces ib pliag peb mam txiav rau lub dab tsho. Tab sis mas koj txiav tas li no na, ces kuv qhia nej tis tes os. Tis tes no mas, tis tes no ces koj muab, koj muab lub tsho no na, koj muab lub meem rub rov qab no, rub qhov no rov qab no, ok. Nej rub rov qab no ces nej tau lub qhov, nej lub sab good side on the outside os, ces nej muab nej lub txhais tes no tuaj on the outside, ces nej muab nws tsaws no rau hauv no na. Ces nej muab nws ua tej rub li no xwb mas kuv show kom hopefully nej understand na, rau qhov tias yog tias kuv tsis explain no ces kinda nyuaj explain rau nej. Ok, so koj muab nws ntsaws no ces good side against good side li no, ok. Ces nws nyob sab hauv qab nej muab lub meem no nws rub mus li no forward no na, so you guys can work on the one on the inside. So what you guys are gonna do is nej muab nej lub meem no nws basically muab nws rub mus back thiab, so you guys don't work with lub meem na. Ok, nej tsuas nkaus work nrog qhov top layer to the top layer xwb na, ok. So since kuv twb muab qhov no iron, lub dab tsho, lub tes tsho no iron nws tog npoo na, ces kuv muab nws tis kiag rau qhov no xwb na, rau kuv lub qhov kuv iron kuv lub tsho no nws tog npoo no na. Ces nej muab nws coj los sib lo all the way around, all the way around, ces nej muab nws xaws tas rau lub sab no tas na. Ces nej mam muab nej lub meem, nej muab nws xaws tas ces nej mam muab nej lub meem rub los li no. Nej mam muab lub meem coj los ces nej mam muab nej lub meem tsho nrog nej lub meem sleeve coj los sib lo na. So this time nej lo mas nej tsis lo regular ua li no, nej lo no mas nej muab nws basically tig li no na, nej muab nws ntxeev no na, ces nej mam muab nws coj los lo sab ua paj no rau sab ua paj no mas, tias the good side to the good side no mas. Ces nej muab nej lub tsho nws lo, lub tes no nws lo no, muab nws xaws kom tas all the way around. Nej xaws lub sab nraum no ua ntej tas ces nej xaws lub sab hauv qab ces nej xaws lub sab hauv qab tas ces koj thiaj muab lub tsho dub dub no quav over. Ces thaum koj quav over ces yog tias kuv tuav, tam sim no kuv tuav, kuv qhia nej xwb, kuv tuav lub tsho sab hauv qab no na, es li kuv xaws na. Ces koj ntsia, ces nws tsis muaj tus xim. So kuv muab nws xaws tas ces kuv mam li rov qab ua ib daim video tauj mus es kom nej pom hais tias thaum kuv muab nws xaws tas nws zoo li cas na, es nws tsis muaj xim na, ok. So nco ntsoov, like I said, the good side to the good side, you just kinda pull koj lub meem out, koj lub meem tsho out, ces koj muab koj lub tsho tes coj los txuas rau koj lub tsho, ces koj txuas lub sab saum toj no xwb, koj txuas lub sab saum toj no rau lub sab tes zoo nkauj no rau sab tes no xwb ces koj xaws nws tas ces koj mam muab lub meem rub los ces koj mam muab lub meem xaws nrog lub meem tsho no xwb ces tas li ntawd xwb ces thiaj tsis muaj xim nyob sab hauv qab na. Ok, hopefully you guys get it.